Хальхи ҫӑмӑл мар лару-тӑру пурне те тенӗ пекех пырса тивет. Йывӑрлӑхсене парӑнтарас тесе Чӑваш Ен ертӳлӗхӗ самай тӑрӑшать. Паян республикӑра чылай ҫурт-йӗр тата халӑхшӑн пӗлтерӗшлӗ объектсем ҫӗкленеҫҫӗ. Вӗсене вӑхӑтра хута ярас тесе строительсем ырми-канми тӑрӑшаҫҫӗ. Чӑваш Енре ҫулталӑк пуҫланнӑранпа 600 пин тӑваткал метра яхӑн пурӑнмалли ҫурт-йӗре хута янӑ. Кун пирки Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев санкци йывӑрлӑхӗсене пула экономикӑн ҫирӗплӗхне тытса тӑрас енӗпе иртнӗ ларура пӗлтерчӗ. Унта регионта хӑпартакан объектсем мӗнле шайра пулнине те тишкерчӗҫ. Пысӑк-и, пӗчӗк-и, кашни ҫӗкленекен социаллӑ вырӑн пӗлтерӗшлӗ, мӗншӗн тесен вӗсем йӑлтах унта пурӑнакан ҫынсемшӗн, палӑртрӗ Олег Алексеевич. Кӑҫал шкул, ача-пӑча сачӗ, сыватмӑш, культура ҫурчӗсене хута яма 51 миллиард тенкӗ ытла тӑкакланӑ. Ҫавӑн пекех строительствӑра Чӑваш Ен ресурс индексӗн мелӗ ҫине куҫнине каларӗҫ. Ку ӗҫ сметисене паянхи хаксемпе килӗшӳллӗн тума май парать. Анастасия Сидорова, Юрий Марков, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ.